Pela, ketinggian 2194 mdpl, cukup tinggi, cukup lumayan tinggi. Malabar, puncak Malabar, puncak Malabar kelihatan jelas. Kelihatan. Kencang di puncak, puncaknya cukup luas, ini menunjukkan jam 3:30. Sebentar lagi akan turun, akan pulang. Jadi kita lihat pemandangan dari atas Arta Pela via Cirawat. Di situ mulai mendung hujan. Ya. Mantap pemandangannya, mantap pokoknya pemandangan Arta Pela. Yo, bukit-bukit yang kita harus lewati di perjalanan pulang ini. Tuh, titik fokus itu di tempat pos Cirawat. Disarankan untuk pendakian harus pakai sepatu gunung, karena di sini licin sekali. Disarankan jangan pakai sandal capit kayak gini, karena kan bener treknya sangat licin, dikarenakan ini debu-debu kerikil yang kecil-kecil. Sandal capit ini tidak bisa mencekram tanah secara kuat, jadi tadi juga hampir kepleset gitu. Ada yang dari kebun, seorang petani sama mau turun. Perjalanan harus pakai sepatu, jangan pakai sandal capit. Tapi saya mah jadi senangnya pakai sandal capit, walaupun trek apapun pakai sandal capit itu gimana ya, jadi punya kesan tersendiri, jadi gak gampang lecet, terus gak gampang gerah.
terus nyaman gitu karetnya. Tapi kalau yang udah lama, udah lecet sandal capitnya tuh bahaya, ini bisa diserodot. Kalau yang sandal capitnya yang sudah tidak mencakram gitu. Tapi ini guys juga, sandal capit udah kan bukan untuk naik gunung, disarankan pakai khusus sepatu gunung. Untuk gulali, untuk Pak Dedi sama Bayi Hanggara dan teman-teman sekalian, cobalah gunung ini, Gunung Artapela. Treknya lumayan mantap, keindahannya cukup lumayan bagus, cuman tidak banyak pohon-pohonan.